Tebralani Shamuti Hastini edition Amsiganangi IPF the Boduni Bukakti Shalsani Bon Ringzakmani Ashali Bon Kazan Mani Nukzaka Lokroni Bishingo Joto Amsayo Funishimino Kaibri Amsayo Figiting Klaizak Tongo Avani Bishingo Pasebari Champa Howard Tulashikor Podobil or Tayo Klaizaka Tabusura Grungsha Tayafono Sidra Patimum Patimani Koktuma Manyako Sidra Patimum Patiate Joto Tayono Naibutang Tia Sharana Tepazaka Kabanke Joto edition Amsayo Kazanke Bon Palajang Mahai Komolpur Bakhaksini edisi Amsayobo kesang kena palamini dukjaka Komolpur Kwai Radhanagor Pasebari Podobil Amsayo Lahar Kasulaijak IPF Tibodoli Shamong Tanaida Asani Bono Kitingi edisi Amserago Malkhorok Thangla Jukaibri Bo Nuzangria non mujela kotor kasulai mani bukago bobo hai je demand no tini omo hai yatri salai mani kulai koirano hambai tini sarang satino tini oro thaima jo pramini bagai tung tini 15 Oktober 2020 tung sara Tripura BP no tung IPF ti sini dimano tipalen dimano nargai tung bonta khoka oboni tabuk sopelo thangoi tongo tabuk jora kun jaga amne kuno khobor hamir khnayako abni bagai koirano tini sarang satini tini jabone tabuk somo beleke hambai sini demand hikai tung sini koirano sini demand sini state food demand tipalen sini movement abono tongo tung abono khai thangnai tung tai kaisa sini demand tongo soptom kokborok no tung sini siksidro dangna bagai chung abo kaisa sini demand tongo abo jahaklai sini hapang sarkar ba sini putuk sarkar chung abo sakapana lina ningthong tai kaisa hingkai chung 2018 nirbachoni sekango chung high power modi di khaimani committee khamani yagro tabugo chung kuno report liyakho o report dakti chung lina ningthong sini dofaro berai kurukjak ni bagai chung abo high power modi ni thali borok chung dakti report lina ni hinoi 3 mas bisingo report ini hanya cuma saya kerang mani, kau beli kerang mani. Apa ni bagai cung odi mana di nenarogo, syarat Tripura bapi no, sini di area no cung bon naroga, bon di bising tui. Apa no koi mungtong lai central government thani bo, dakti kaya odi puno cung cint thani bo di nanengkong. tapi siapa itu kok semua je kubang ma Tripura sarap no tongo je ini TPF Tripura mo thate INPT CPIM omorok bo Tripura sa borok je au thungkon bo klai tongo tiaba borok ni ke je Tripura lente omo hainong ni je demand khaimani omo hairok thungno ge kota busu jara je jing koktumarok maya tabuk norok Tripura IPF ni hapang ni bukhakti je o demand klayo te borok te kumni alada thungkon bodlo tamni bagi o demand klayo norok klaimani haiba ukuno je bongni bagi kebang jaktor to Kai mahasi jata TPF ba Tripura ha borok jata otomai state sanai borok jata ngai tongo o jaga chung nahan no ga chini IPF ti bodor chini enche de bang ne tite a jaga chini dofarok ni bagai chini bukong pararok ni bagai kuno aro chini busakang himoi thanani ba chini dofarok busakang kathang tongoi thanani chini identity tongoi thanani bagai o jaga chung kuno nuhur yangai chini tiparen demand hut no chung বিশেষ করে chung tabuk nangoi tongo abon bagna chung tiparen no tuye no chini বিশেষ করে sara chini dopan thanibo chung abono sanane thango jotono thancha baksangai chini dopa thinango tongoi thanani thinangni bagoi chung dopan bagoi tebo kaham kai khaimanangani abon bagai chung tin tiparen dabio chung sara Tripura basi chini jara kongthai bara bibini kichu kok sawoi tongnai rok ba TPF ni ba Tripura ha hindi bong thani mo koi mung tongnai borok jahati khayo mai ke tibalen ni ngo ya khone jotono ya pir baksa pan baksa kai sanan bakang koi
tini besi jorana rokmo chunto je koktumani bukhakti chaman ka je siburi jorani bagi norok tipura ti prasa tongkai norok khalabui mani kenorok tini horobuda oma kenorok laharo kasui tong Au chung tini 15 tarik Oktober chung aro 15-16 aro tini sara tipura এই সেরিয়ানো chung বন্যা রক জাকা ও বন্যা chung খানা জরা পারান প্লেন হে chung যতনো tini center হইতে tini IPF তরফ থেকে chung ওখানে ওয়াচুকে chung আমনো chung je pai saku khai thanan bago khana sapung da tongnai khana sabang tong chung 6ta jora acha kenorok nugui man khana te bongni sanmani rok borokni sanmani kaiba sanmung oboto borokni khuptino norok IPF long le one justice le no le jabon ne bisne 12 lakh ta phana phiok nai jabon ne bisne 12 lakh ta phana phiok nai ke jamatia long le ta hu tong bhai be de tibla le long le je sanmung no ti yo dai pe ti long le yo dai pe ti long le ate sa long le ai da bre ti long le sikra phan busa ko tipalen mari nai tipalen mari nai buri bodor busa ko sikra bodor busa ko tipalen dahan nai tipalen mari nai tipalen mari nai